있어요.
Minkä teiekin? Minkä? Tulevikus Amerikassa, Austraaliassa, kuit. Kui on õige aeg käes, olge koha, olge tagasi. Selleks, et saada valida vallavolikogu esimeheks või vähemalt aselinnapeaks. Sõnastades ümber kevade teksti, tahan ma teile lõpetuseks öelda kaasa sellised read. Mine, aga mine veel 9, 8, 3 talveks, kui sa vähegi saad. Mis siis, et sa juba suur poiss ja tüdruk oled? Vanad mehed ja vanad naised käivad ka koolis. Kes püüab, saab edasi. Ja püüdke vähem vasikaga võidu joosta. Ikka peab püsti julgelt ja rõõmsalt edasi. Tänan kuulamast. Olari Aiv. Harvats. Eger Jakobi. Tenis Kopanev. Heini Nikitin. Mihkel Puh. Kristjan Raa. Karl Risto Revane. Samuel Seller. Mihkel Sinikas. Elina Tammeleht ja kiituskiri väga heade tulemuste eest kehalises kasvatuses ja käsitöös. Hendrik Tann. Kristiina Teinemaa. Indrek Simmer. Mirko Tuisk.
Robin Uus. Kert Õiglas. Eva Marie Ala. Ma ei tea, mis see sankatud on.